Manassa mangkande manna tongan pulalo. Lima. Nih. Kande la bukunna anu jeruk. Habis tadi makan kapurung. Sekarang makan mie. Mie lagi. Oke. Apa dia kamu? Apalagi ke SDR kapang ela makan gratis, tae' to matua. Oh. Makan gratis. Betul ki atan, ki atan me. 2029. Kian coba dijamin ki. Ella ni atu ami ki atan atu bentallun ta. Na 2029 ri para. Ah, ta' re ya. 2024 sampai 2009. Apa katinde mai? Kende pi pajak mi mana?